بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou pe fer salat, bann frer, bann ser ki ena iman, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou tou bann kiksoz ki nou bizin fer e tou bann kiksoz ki nou bizin pa fer. Li finn ansegn nou osi kouma enn dimoun li debout dan saf pou li fer salat. Normalman, kan enn dimoun li debout dan saf, sa saf ki li pe deboute la, li bizin enn saf ki li kontiniel. Vedir, pena nanye dan sa saf la ki li koup sa saf la. Donk, enn parmi bann kontradiksion ki ena relasion avek salat an jamaat, se fer salat ant bann kolonn. Fer salat ant bann kolonn. Ki vedir sa? Normalman, ena enn saf, ena enn kolonn ki li koup sa saf la. Dan sa enn saf la, akoz sa kolonn la, li kapav vinn koup sa saf la an de, an trwa oubien plis ki sa. Alor, fer salat ant sa bann kolonn la, se enn aksion ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpese. Raporte par Qurra, كنا ننهى عن الصلاة بين السواري ونطرد عنها طردا. Nou ti pe et anpese pou fer salat ant bann kolonn e nou ti pe gagn pouse de sa. Enn hadith ki trouv dan Ibn Hibban. Alor, le sahabi pe dir ki nou ti pe et anpese pou fer salat ant bann kolonn. Vedir, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe anpes so bann sahaba, so bann konpagnon pou fer salat ant bann kolonn, enn saf ki ena enn kolonn ki li koup sa saf la, e pa zis anpese, me li dir nou ti pe gagn pouse de sa. Vedir, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe pous nou, kan li ti pe trouv nou pe fer salat ant bann kolonn, alor li ti pe pous nou depi dan sa plas la, pou al debout dan enn lot plas ki saf la li kontiniel. Raporte par Abul Hamid ibn Mahmoud, nou ti ansam avek Anas e nou ti pe fer salat avek enn parmi bann amir, vedir bann sef. Bann la finn repous nou ziska ki nou finn debout e nou finn fer salat ant de kolonn. Anas finn koumans al alaryer e li finn dir, nou ti pe et evit, vedir nou ti pe evit sa plas la dan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir dan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa ti pe fer salat ant bann kolonn, e sa hadith la trouv dan An-Nasa'i. E koumsa mem, Al-Bayhaqi dir, وهذا والله أعلم لأن الأسطوانة تحول بينهم وبين وصل الصف. Li dir, sa se parski kolonn la, li vinn enn baryer ant bann la e zwenn saf, والله أعلم, Allah konn pli meyer. Vedir, larezon ki fer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe anpes fer salat dan enn saf ki li koupe par enn kolonn, parski normalman, sa kolonn la, li vinn enn baryer ant bann musalli. Vedir, kouma dir, olie ki musalli, li pe fer saf e li pe kontigne mem, alor ena enn kolonn ki li koup sa saf la, se sa larezon ki fer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes pou fer salat dan enn plas parey. Ibrahim At-Taymi dir, لا تصلوا بين الأساطين, pa fer salat ant bann kolonn. Alor, normalman, sa lanpesman la, li aplike kan enn masjid li ase gran. Enn masjid li gran. E si an ka nou kit sa saf ki koupe par enn kolonn la, nou al par deryer sa saf la, vedir nou kit li vid, nou al dan enn saf ki par deryer, ki korek, ki li kontiniel, alor, se sa, dan enn sitiasion parey ki sa lanpesman la li aplike. Me selman, si enn masjid, par exanp, li tipti, e ena boukou dimoun, masjid la li plin, e osi, si ou pou kit sa kolonn ki koupe la, ou pou al alaryer, pa pou ena plas dan sa masjid la pou fer salat, alor dan sa ka la, ki li permisib pou fer salat dan sa, sof ki li koupe par enn kolonn la. Alor, Imam Malik dir, لا بأس بالضيوف بين الأساطين إذا ضاق المسجد. Pena nanye de mal si li fer, لا بأس بالصفوف, vedir, بالصفوف, vedir pena nanye de mal si fer salat ant bann kolonn, si masjid la li sere, si masjid la li tipti, li sere, alor dan sa ka la, pena okenn problem si ou finn rant dan sa saf ki koupe la, ou'nn fer salat. E Sheikh Al-Uthaymin, li dir, salat ant bann kolonn li permisib kan masjid li sere, kan masjid la li tipti, li sere, dan sa ka la li permisib si ena ase plas. Vedir si ena ase plas dan sa masjid la, bizin pa fer salat ant bann kolonn, parski li kas bann saf, li kas bann saf. E Sheikh Mohammed Al-Uthaymin redir ankor dan lot plas, si pe bizin debout ant bann kolonn, kom par exanp, ena enn gran jamaat e masjid la, li pa espasie, vedir li enn ti masjid, alor pena nanye de mal ladan, akoz la nesesite. Si bann la debout ant bann kolonn a linteryer de masjid, sa li meyer ki bann la debout andeor masjid. Alor, fer koumadir, masjid la li tipti, si bann dimoun zot pou kit sa saf ki koupe par kolonn la, zot pou al par deryer, finalman, pena plas dan masjid, bann dimoun bizin debout deor pou fer salat. Alor, dan sa ka la, Sheikh Uthaymin dir, li meyer ki ou vinn dan sa saf ki ena kolonn la, ki koupe la, ou fer namaz, sa li pli meyer ki, koumadir, ou'nn kit sa, e answit bann dimoun pe bizin debout alaryer, vedir, ou sort deor dan enn masjid pou fer salat, alor, seki pli meyer, se ou rant dan sa saf ki koupe la, pena okenn problem. E sa lanpesman la, vedir fer salat ant bann kolonn, sa se enn lanpesman ki li aplike selman lor bann dimoun ki pe fer salat an jamaat. Bann dimoun ki pe fer salat an jamaat, se li, normalman, ki Leprofet finn anpes pou li debout dan enn saf ki koupe par enn kolonn. Me enn dimoun ki pe fer salat tousel, par exanp, li pe fer salat sunna, nafil, oubien enn imam ki li pe debout dan enn plas ki li koupe, vedir ena enn kolonn akote li, e mem ena bann musalli alaryer pe fer salat, pena okenn problem. Vedir, tan ki ou pe fer namaz la tousel, ou gagn drwa debout dan enn saf ki koupe. Me kanta dan enn salat an jamaat, alor se sa ki ou evit sa plas la. Kouma Omar, e raporte par Ibn Omar, li dir, فسألت بلال أصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكعبة؟ Alor mo finn demann Bilal, eski Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم ti pe fer salat andan Kaaba? Vedir li pe poz kestion Bilal, eski Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم ti pe fer salat dan Kaaba andan? قال نعم, li dir, wi, Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم fer salat dan Kaaba, ركعتين بين ساريتين. Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم, li'nn fer salat, li'nn fer de rakat ant de kolonn. E kouma nou kone, normalman, dan Kaaba, ena trwa kolonn. Ena trwa kolonn, alor Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم, li'nn debout ant de kolonn, li'nn fer so salat, parski Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم, li pa'nn fer salat an jamaat dan Kaaba, li'nn fer salat tousel. Alor sa se permisibilite, si enn dimoun li fer salat e tousel, li gagn drwa debout dan enn saf ki ena kolonn, pena okenn problem. Imam Ash-Shawkani dir, lanpesman la, li sinpleman konsernan salat de bann ma'moum, vedir bann ki pe swiv imam. An jamaat, sa se lanpesman la, vedir li anpese pou li debout dan enn saf ki li koupe ant bann kolonn. Li pa konsern salat de imam e munfarid. Sa li pa konsern salat ki imam li pe fer, oubien bann ki pe fer namaz tousel, alor sa, lanpesman la, li pa rantre, li gagn drwa fer salat dan sa saf ki li koupe par kolonn la. Si enn dimoun, li finn rant dan masjid, li trouv enn dimoun pe debout dan saf, e saf la li koupe par enn kolonn. Alor sa dimoun la ki li fer? Eski li rant kot sa dimoun la, li debout kot sa dimoun la, malgre ki saf la li koupe, oubien li bizin al alaryer dan enn saf ki li kontigne? Alor, normalman, bann oulama zot dir, fer koumadir sa dimoun ki rantre la, li trouv enn dimoun pe fer salat dan enn saf ki li koupe, enn kolonn. Normalman, sa dimoun la, li pa ti sipoze rant la. Li sipoze kit sa plas la, li al dan saf alaryer. Eski si sa dimoun la, li al par deryer, li pa'nn rant kot sa dimoun ki pe debout dan saf koupe la, linn al par deryer li dan enn nouvo saf, ki saf la li, li bon. Fer koumadir li kone ki pou ena bann dimoun ki pou vini, pou rant dan masjid e pou vinn debout kot li, alor dan sa ka la, se li pa debout kot sa dimoun ki ti pe debout dan saf la, li al alaryer e ena bann lezot dimoun ki pou vinn debout kot li. Me selman si an ka li kone ki petet kan li pou al alaryer dan enn nouvo saf, pa pou ena dimoun pou vinn fer salat kot li. Vedir petet ki namaz pou fini, li pou fer salat tousel. Alor dan sa ka la, se li pa al dan enn nouvo saf alaryer, li vinn debout dan sa saf ki sa dimoun la inn koumanse, ki li koupe par enn kolonn la. Vedir li vinn debout kot li. Me si an ka, kouma nou dir, li kone ki pou ena bann lezot dimoun ki zot konpran, zot kone pou vinn debout kot li, alor se li al alaryer, li vinn, li al fer so salat dan enn nouvo saf ki korek, e pou ena bann dimoun pou vinn debout kot li, parski kouma nou ti aprann ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn personn fer salat tousel dan enn saf, parski so salat pa konte, li bizin refer sa salat la. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.